Bienvenidos a esta guía técnica sobre torre custom. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Si tu torre custom hace un ruido raro, es un síntoma que no debes ignorar. Este ruido puede ser causado por un ventilador defectuoso, que puede estar acumulando polvo o simplemente estar llegando al final de su vida útil. Si no lo reparas a tiempo, podrías terminar con un sobrecalentamiento de los componentes internos, lo que podría causar daños mayores y costosos. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás un destornillador, una pinza, un cepillo antiestático y, por supuesto, un nuevo ventilador que sea compatible con tu torre. Primero, asegúrate de desconectar la torre de la corriente eléctrica y de cualquier periférico. Luego, utiliza el destornillador para quitar los tornillos que sujetan la tapa lateral del chasis. Asegúrate de hacer esto con cuidado para no forzar los tornillos y dañar el metal. Una vez que hayas retirado la tapa, localiza el ventilador que está generando el ruido. Generalmente, se encuentra en la parte posterior o en la parte superior de la torre. Desconecta el cable del ventilador, asegurándote de no tirar de él bruscamente para no dañar el conector. Después, retira los tornillos que sujetan el ventilador a la estructura. Cuando lo saques, observa cómo está instalado para que puedas colocar el nuevo ventilador de la misma manera. Coloca el nuevo ventilador en su lugar. Atorníllalo con la misma fuerza que aplicaste al quitar el viejo y vuelve a conectar el cable al conector correspondiente. Asegúrate de que está bien fijado y que no hay cables sueltos que puedan interferir con otros componentes. Una vez hecho esto, es el momento de cerrar la torre. Coloca la tapa lateral de nuevo en su sitio y atornilla los tornillos que retiraste al inicio. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que tu nuevo ventilador vuelva a fallar, es recomendable limpiar regularmente el interior de tu torre y asegurarte de que no haya acumulación de polvo. También puedes considerar la instalación de filtros de polvo si tu torre está en un lugar propenso a la suciedad. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.